Robin, ti'n ar Seiliog unig iawn yn y caich ma, ben dy hun. Dyma ydi set-up ar Seiliog rwan? Da ni wedi colli'r band? O, na, jyst am heddiw. Jyst am heddiw? Ti wedi bod yn gwneud mwy o'r stwff ar ben dy hun. Do. Dyma mwy o fel hyn sydd i ddisgwyl? Wel, dwi'n gwybod nath o gychwyn fatha prosiect unigol, a wedyn, oedd y gig cyntaf nath i gael, nes i gael lot o ffrindiau i ddod i chwarae, a wedyn, ers hynny, mae bob gig jyst i dod ar ôl i gilydd, a wedyn, dyn ni eisiau cario ymlaen fatha band. A wedyn, pan dwi'n sgwennu, dwi'n licio sgwennu yn unigol bron iawn fel yna, so... A wedyn mae'r stwff newydd yn fwy unigol, ond na, dwi'n allan ei chwarae efo band, rili. Ydy'r broses sgwennu yn llwyr, yn gyfrifiadurol, ti efo headphones ac yn potsian, neu os y system organic iddi o gwbl? Na, potsian efo headphones. Potsian, ie. Ti'n sôn wrthai cyn y cyfweliad, ti'n creu syna ar gyfer fatha special effects a felly, wyt? Ti'n iawn i ddweud? Wel, ia, syna ar gyfer fatha ffôns a games a rhyw bethau fel e. Sut mae hynna'n gweithio ta? Ti'n gorfod rhoi dy fewn i ryw fas data neu? Wel, ti'n gwerthu licenses dio, so ti'n gallu gwneud syniad botymau neu unrhyw beth sydd angen, a wedyn, os ti'n lwcus, maen nhw'n gwerthu, os ti ddim, ti dal yn lwcus am hynny. Ie. Wyt ti'n cael defnyddio'r un syniad ti wedi greu rhywbeth fel and y gerddoriaeth? Na, dwi'n mynd gwneud yna. Rei, ar yr album newydd, oeddech bynnag cwbl o beeps bach sydd wedi dod allan. Beeps ffôn. Beeps ffôn, yna, text yn dod allan. Felly, ar Seiliog, beth sy'n digwydd ar hyn o bryd? Oes a fwy o gynnyrch ar y go? Oes a album? Dwi wedi bod yn sgwennu dipyn ystod y flwyddyn diwetha. A wedyn mae EP yn barod ers dipyn, ac mae album ar y ffordd. A wedyn jyst aros am amser i ddryddhau, dwi'n meddwl. Dwi'n siŵr am pryd fydd hynny. Efo turnstile fydd hwnna eto wedyn? Dwi'n meddwl, siŵr o fod, swn i'n meddwl. A ti'n gobeithio cael y band yn ôl at ei gilydd er mwyn teithio hwnna? Wel, ddim yr EP gymaint, ond wedyn yr album mae hwnna'n fwy i wneud efo band, so... so fo'n neis cael mwy o bobl i helpu allan efo ail-greu hwnna'n ynddo. Na fo, wel, gobeithio eitho i gyd yn iawn a edrych ymlaen i glod yr album. Diolch yn fawr.